voru til þess að nema land í Ameríku. Þeir fóru frá Lundunum. Landið var fallegt, það bjuggu indjánar. Með í för voru Jón og Thomas. Jón hitti fallega indjánastúlku. Hann var strax ástfanginn af stúlkunni. Annig urðu góðir vinir. Góðir vinir. Á eyjunni lét Radcliffe grafa eftir gulli, en það vildu indjánarnir ekki. Jón kom í veg fyrir að landnemar og indjánar létu í stríði. Allt fór vel að lokum og landnemarnir sneru heim. Jón og Pocahontas urðu að skilja undir